Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini anda ara wen-id-awiɣ akken nwulef la revue de presse n wass-akini n letnayen, 10 furar 2020, anda iɣmisen-agi i wen-id-xeyyreɣ, i wen-id-wwiɣ, i wulfeɣ ttawiɣ-awen-ten-id, Le Buteur akked Compétition, wwin-d ɣef temlilit i d-yellan gar la JSK akked l'US Biskra, di Biskra deg unnar n 28 n furar, anda wwin-d i sin ɣef lmatch nul akini, anda d-nnan kul yiwen, ɛla kulli ḥal, amek i ttafqen ɣef winnat, ɣef lmatch nul akini, i d-kritikin s waṭas dakini, xas akkenni les supporters n la JSK, lketṛa deg-sen i d-yekkan yid-neɣ iḍelli, nnan-d belli ulac fell-as, c'est normal, kecmen-d ijewren, les joueurs ijdiden, akka am Ṭubal, mazal les mécanismes, ur sɛan ara les mécanismes nécessaires bac ad rebḥen. Meɛna tetteddu, tettavansi la JSK. Akka tettwalim Compétition, yenna-yak dakini la JSK perd 2 points alors que tewwi-d 1 point. Ma nexẓer, c'est un match à l'extérieur, donc tewwi-d 1 point. Mais akken ḥeqren cwiya Biskra, nnan-ak wwin-d, xesren 2 points. Donc Zelfani, ula d netta yenna-yak on a raté la victoire. Les joueurs étaient cuits physiquement, ɛyan ɛla ḥsab-is. Umbeɛd dakini nnan-ak Daraji d Ṭubal n'ont pas été convaincus, ɛla ḥsab akka i d-yenna dakini Compétition. Compétition i d-yewwin diɣen ɣef les actionnaires, ɛla ḥsab-is, qui se projettent sur l'après-Mellal. Lweqt ideg Crif Mellal, ɛla ḥsab iɣmisen akini, nnan-ak yerza ar dinna Biskra, ur d-iban ara kra f wudem-is i t-iqellqen, mazal ixeddem leqdic-is, yettkemmil leqdic-is, yettaẓ ar zdat. D ayen i nettmenni bac akkenni la JSK ne va pas être perturbée, xas yeɛni yeqwa lehdur tura, qqlen-d kra ar ṣṣwab, ɛla ḥsab akken d-ffɣen, qqaren balak ayen ara d, ma yella kra ubeddel ara d-yili, arma tɛedda, arma tfuk la saison. Dakini, donc, akka d-ketben dakini, les Kabyles s'écroulent en deuxième mi-temps. La JSK mazal-itt attan deg umkan wis sin, alors, wamar, yeɛni, ad yetqelleq wabɛaḍ, xas, yeɛni, le MCA ma terbeḥ lmatch-is i d-iteddun, ad tɛeddi zdat n la JSK. Voilà, donc, Zelfani i tama-s yenna-d on a perdu 2 points. Il y avait une poussette sur Belaïli, sur le but-nni i d-wwin les Biskris. Yenna-yak la sortie de Daraji, axaṭer yeblisi, neɣ iqerḥ-it uqejjir-is, iqerḥ-it ticrirt-is. Yenna-yak l'USB a fait preuve d'une grande volonté. Les joueurs étaient cuits physiquement en raison du rythme auquel ils sont soumis, ɛla ḥsab-is, akka d-yenna Compétition, lweqt ideg dakini Mellal, nnan-ak yerza ar dinna ɣer Biskra, d acu yugi ad d-yehder, yugi ad d-yehder d yiɣmisen, axaṭer aṭas, aṭas leḥwayeǧ i ur ykunṭ ara fell-asent, c'est normal, ticki les journaux ur d-ssufuɣen ara avec responsabilité ayen d-qqaren, donc yiwen ubrid, mbeɛd ad yefcel wabɛaḍ, une question de crédibilité. Umbeɛd akini wwin-d, donc, le plan des actionnaires, lblanat kan i fi ihedder tineggura-yakini, dakini, aṭas n lblanat i d-itteffɣen sya u sya, lweqt ideg Crif Mellal yenna-yaɣ-id i nekni di l'émission-nneɣ, Micro ouvert, yenna-d, nekni ad nkemmel ad nexdem leqdic-nneɣ, ulac wi ara d-iruḥen ad aɣ-yekkes, axaṭer nxeddem lxedma-nneɣ. U di lweqt-agi dɣa, aṭas i t-id-soutenin, même à l'étranger, surtout à l'étranger, wid i ɣ-d-issawalen nekni, aṭas i t-id-soutenin. Dakini, Le Buteur, akka d-tettwalim, USB 1, JSK 1, les Kabyles accusent Abid Charef, donc, amek i s-qqaren, l'arbitre, belli yekkes-asen un penalty valable, ɛla ḥsab Ben Abderrahman, Nassim Ben Abderrahman, anemhal amatu n la JSK, neɣ DG de la JSK. Dakini, Zelfani, on a raté la victoire. Voilà. Voilà d acu i d-wwin, grosso modo, donc ad nɛeddi dakini d acu i d-wwin, les développements, ils ont développé donc les mêmes titres, voilà, d wakini, la prochaine journée, akka d-tettwalim dakini, la JSK, donc ad d-yerzu ɣur-s le Paradou, akka d-tettwalim dakini. Donc, tesɛa waḥed n ssmana ad treyyeḥ la JSK. Donc, dakini, compétition, Zelfani, dakini, on a raté la victoire. Zelfani n'a pas trop chamboulé l'effectif. Becɛira tewweḍ leɛfu Rebbi yelli-s, ad tt-yerḥem Rebbi, u dɣa on présente nos condoléances i ujewwar-agi-nneɣ, ad tt-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Ṭubal ikcem-d i tikkelt tamezwarut, dakini Bundeb Mellal s'est déplacé à Biskra. Il était satisfait de l'accueil des Biskris, akka i t-id-ketben dakini, Le Buteur. Voilà, u nnan daɣen mazal tamsalt, Zelfani, il a dirigé le match de la tribune, axaṭer mazal ur tqualifié ara la FAF. Voilà, la JSK n'y arrive pas, ɛla kulli ḥal. C'est d wiki d isallen, il y a pas grand chose ussan-agi ɣef la JSK. Neḍmeɛ kan le match i d-iteddun, donc ara d-yilin dakini deg unnar umenzu n novembre, ad rzun aṭas les supporters bac ad bedden ar tama n terbaɛt akini, u ma rzan ilaq d asuteni ara soutenir l'équipe, mačči am wakken llan kra d aneɛɛel i ttneɛɛilen l'équipe. Ilaq ad fehmen belli ma ḥemmlen la JSK, ilaq d asuteni ara tt-soutenir. Voilà, tanemmirt-nwen, aql-aɣ Tizi Uzzu, mazal d iṭij, mazal d iṭij, yugi ad d-iwet ugeffur, ccetwa tettɛedday, d asemmiḍ, akka d ṣṣbeḥit, meɛna yugi ad d-iwet ugeffur, teqqur ddeɛwa, c'est inquiétant, c'est inquiétant, c'est inquiétant. D waki kan i nezmer ad d-nini, neḍmeɛ Rebbi, ncallah ad d-ifk talwit, mulac ad teɛreḍ ddeɛwa, ladɣa ad xaṣṣen waman deg unebdu, pour une ville comme Tizi Ouzou, anda ara d-tawiḍ aman, ça va être difficile. Voilà, d waki kan ara wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad nemlilit i tedwilt tmeddit ɣef 9, ad neqqim ciṭuḥ, ad nwali, en fonction ma teqwa, ma neqqim aṭas, ma drus, ad nehder ciṭuḥ, wa nruḥ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.